Horas madihita saluhutna Huriani tuhatta Neng masuhatta ma persauratta doho tuhatta di bagasan mingguon Jumoloma tapasahat ngulutta kolotu debata Martangiang nahohom mahita Amin. Tapuji ma tuhatta marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin asi maroham diau ale Jehovah ai targugo doau maras dorohaku dohot dagiku alai yang guau tuhodo au marhaporusan ali Jehovah nikudo hodo debataku marguru tutangammu doa kaparsoryoki saipalua ma au sian tangan ni akka musuku dohot sian akka na mangalotongi au ali Jehovah sayunang paurak au ai hodo na hujou sai palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulu padomu hojol madohot debata hupuji hami goarmi jala hudok hami maulate tuho ala nisaluhut nabi nahenmi patupahon hanguluon nami saidongani mahami marhite-hite asi ni roham asa hupikiri hami tongtong natinaumu dohot hamamatem asa warsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong jala asa marroha haholongon hami hukut madok mauliate tuho asa olo hami mangihuton horo di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat nion rodi saleleng nileleng na
Amin. Tangihon hamuma patik ni debata nasapului patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna tuhatta dan jadi marakupahu bahenonmu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahape di Banua Gijang dohot na di Banua Tongon Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotong gabi si sobaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay honahum na dusogot akka na marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa silomu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de Batam dohi dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dinonomari do ditoppa di bata langit dohot laut dohot tano dohot nasa isina dungi maradian may mana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapommu do natorasmu asa martuaho jala leling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho patik paonopon una ko mamunu patik papituhon una ko mangalakup patik pawaluhon una ko manakko patik pasiahon una ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dongat jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu manang naposo na bawa manang naposo na boru-boru manang lobuna mana kudana manang dia pe ugasan ni dongamu ima sahatna atong rap magidogogo mahita siat Tuhan debata maulahon nobar tupati amin. Terus di hau pasti
Tato poti madosatta tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangulon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masayojot warsahi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasamu jala umuamu hami tuhamatean sa leleng ni leleng nai alay nama porus mahamin waing tuasini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan di dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami nadangolon. Amin. Hata baga-baga taringot tuhasan ni dosata songonodo di dok jahuba isebe mangulahon akan apinilit ni debatado nama mitori isedo nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alaida daholani naung mulak mangulu do jala disiamun ni debatado ibana mangudihon hita hasangapon ma di debatan na digijang. Jesus
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imasiat buku Yohanes bidu 12 ayat 12 sahatu ayat 16 tajahama marsikat soring. Dungi torang ni arinai di bege halak natorop naro tu pestai nanaing Roma Yesus tu Yerusalem. Jadi dibuat nasida maka mare-mare lao manomu ibana uhud di jauh-jauhon Hosiana pinasupasu mano ramahite goarni Tuhani rajani Israel. Dungi dapot Yesus mahalo desada ima dihuduli hobar tu natar surat. Unang ho mabiar borusion idama rajam donaro mersih hundul di anak ni halode. Alai dang diatusi akasisian naihian dung pe marsangap Yesus asa dingot nasida naung marahona tu ibana do hape natar surati rodi pabahena nasida tu ibana ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahatidakkon maha porseotai songon nahinatidakkon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debat ajahuba ido ama pargogo naso tudusan natu mau palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debat ajahuba iman tubuhon ni si Maria nagabe-gabe siato di perbadia adorang so habubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghumen silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natua tubanotorum dunitanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul di siamun debata Jahoba amanai pargogo nasutu dosani disi maibana dong lesogo tutanoon manguhumi halat nama ngolu dohon namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani hala Kristen akan nabadia doho de sesandi dosa doho di hatai namadok mula mangulu sogo daging nihal naung mate doho dihangoluan nasura sudah. Amin.
titing namasa di Hagawe Serang Resok Serang Minggu tanggal 20 Maret 2021 na sohuzahami sia joloon tajahama di Rohat Tabi na perjulu guarni Minggu Palmarum manang mare-mare topik marolopolop alani asini rohani debata bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Nah paduahon perguruan calon situa manang pertanyaan sektor PA, PhD kategorial dohot pelajar sidi domu tupak kubasion ni huriata di pertanyaan pasion dohot perningotan ni di ari hamamate songoni dohot di ari haheon di Tuhan Yesus Kristus alani i masohot majolo di bagasan mingguon pakobasion manang perguruan learning situa pertanyaan sektor PA PhD ni aka kategorial dohot perguru malua manang pelajar sidi jala udutatama musetu minggu naro ruas natabba mamuka di mingguon gawe ruas ni huriama keluarga Jiaiman Huta Barat inatai Sopiah Leni Citra Arta Boromanik dohot sahalak yanakon Pania Sintia Kasih Boru Huta Barat pindah sian gereja HKBP Parta Litoruan Resort Huta Barat Distrik 2 Selidung tinggal di sektor Tolu Pandeglang napaduahon keluarga Liher Aritonang inatai Umi Borulubis dua halak yanakon Cornelis Aritonang dohot Mulyono Aritonang pindah sian gereja HKBP Pandau Permai Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau tinggal di sektor Tolu Pandeglang di pasu-pasu tuhatama parsaora dohot nasida gawe lasniroha di Huriaon Tolu titing nang marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagasom ma anak dohok boroni Huriata Panguli Fernandes Manihuruk anak ni Amatta Rahman Manihuruk Nahinan tubuh ni Inata Veronika Boru Raja Guguk alamat Perum Bumi Agung Permai 2 sektor 15 Rau ruas ni HKBP Serang Resort Serang Distrik 20 Sada Banten dohot Orwana Elpina Septiani Boru Sitopul Boroni Amatta Mangara Sitopul Tubuni Inatta Lasmaria Boru Raja Guguk alamat Jalan Tuntang 5 nomor 10 Perumnas 2 Bencongan Kelapa 2 Tangerang ruas ni HKBP Rogate Resort Rogate Distrik 20 Sada Banten Pamasumasuon perbagason di hari Sabtu tanggal 10 April 2021 masuk jam 8.30 WIB di lantai 2 Gereja HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sada, Banten. Saya di Patulus Tuhatama Sakap Nasida di Nalaho Marbagasi. Pertanyaan pasion mamuka di hari Senin, Selasa, Rabu, Dohok Kamis tanggal 20 sia, 20 sada, Maret, Dohot tanggal sada, April 2020 sada, patu paun ni huriat tado pertanyaan pasion manang
perningotan panaonon ni Tuhan Yesus Kristus. Domu Tuhan putusan ni rapok huria, patu paotama pertangyangan pasioni di gerejaon, songoni di ganduk bagasta, marhite online manang live streaming. Acarai masuk pukul 10 WIB. Nah di dohotan ni ruas ni huria, hobar tu kuota manang tiket, sian ganup sektor. Jaladomu tu protokol kesehatan, asa songon peserta ibadah, siganuk minggu mahita maddohoti di gerejaon. Pinangido dohok gomostu akka ruas na adong di sektor, asarade mahita ro maddohoti pertangyangan pasioni di gerejaon songonima nang di Bagastabe. 10 perningotan di hamamatan ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Di hari Jumat tanggal 2 April 2021. Ima pesta perningotan ni hamamatan ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Dohot perpunguan nahohom. Jala jadwal kebaktian ima. Ibadah HKBP Serang masuk pukul 5.30 WIB, dohot pukul 10 WIB di lantai 2. Ibadah HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 7.30 WIB di lantai 2 dohot tolu. Ibadah HKBP Cikande masuk pukul 10 WIB di lantai tolu. Dungsipul acara minggu Laos Udutata Lahomajalo Ulau Nabadia manang perjamuan kudus. Ibadah remaja dan pelajar sidi manang Parguru Malua HKBP Serang masuk pukul 13 manang jam sada WIB di lantai tolu nomor 15. Perpunguan Buha Buhaijuk di hari Minggu tanggal 4 April 2021 patu pauni huriat tado perpunguan Buha Buhaijuk manang perningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Acarai masuk pukul 5 WIB manugut. Perpunguani tapatupa saresot HKBP Serang Maranatha Cilegon Doho Cikande. Nomor 16 pesta perningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah. Minggu tanggal 4 April 2021 pesta perjolo perningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus pesta Paskah perjolo. Di hari Senin tanggal 5 April 2021 pesta paduahon perningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah kedua. Acara permingguan di Pasara Saresot HKBP Serang Maranatha Cilegon Doho Cikande masuk pukul 10 WIB. Laos dipatu pada sakramen padidion Nabadia 10 sakramen padidion Nabadia. Domu tu program ni huriatta patu pautama padidion Nabadia tu akka poso-poso manang danak ima di pesta paduahon haheheon ni Tuhan Yesus Kristus manang Paskah kedua. Di hari Senin tanggal 5 April 2021 tapasarado permingguoni natulu huria HKBP Serang Maranatha Cilegon Doho Cikande. Alani maddohoti perguruan ma natoras tidak danak na nanang terdiri dari Kamis tanggal 1 April 2021 masuk pukul 15 WIB manang jam tolu potari di gerejaon. Tunatoras ni akan nanang terdiri di jalo masurat pengantar sian situa sektor nabi. Sapulusia parhapengon huria boima tajahabi titing nasahat tuhita
jala tabuamma tu bagasta asabuita ulang-ulang lao majaha. Songonima titing pakobasion di huriata di bagasan minggon tuhatama masu-masu. Amin. Tapuji matuhatta marede mahida. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti hati-hati dohot nasa pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan ni debata sahat hita noeng tuminggu palmarum jalamangi huton barita tikting nakaning tabigi mamuka marsugot maruduk ma acara dihita namargoar minggu manang pertangengan pasion sahatu Jumat Agung jala puncakna ima di minggu tanggal 4 dohot tanggal 5 perningotan hahihiun itu hatta Yesus Kristus. Di minggu palmarum sadarion naing jakonotama hatani debatana tersurat di pesalmen Mazmur bidu 30 sada ayat 8 prodi 10 onom hujahama dihita saluhutna sai marulupulup jala marlas niroha maahu bahen mida asini roham na tinatakmu dangolhon na marbinotoi ho di aka hagugutan ni todikku jala dang di pada pot hoau tu tangan ni musuh di pajongjong hodo patu di halabason asima roham dia wali Jehovah ai hagugutan doau pola do lotop mataku binahen niha arsahon maras dorohaku dohot dagiku ainunga sudah ngoluku di bahen hamarason sudah dohot akataoku di bahen anggu hangguk merus dogogoku di bahen dosaki jala dang mangalo be holi-holiku. Jadi gabe parbileat doau maradopon sude aka aloku dohot khobbar huhudul jala tarsonggot situtudo aka dongaku magodang marsidik-siding bedo aka namarnida au di balian nunga tung lupa au siar roha songon halak namate sobokon ngar-ngar na abolongan nama au ai sai hupa bigi-bigi do husip-husip ni torop halak habiaran humaliang sai marluhuti do nasida martup-tupi au mabuat hosaku do dipikiri nasida alayang go au tuho do au marhaposan ali Jehovah nikku do
hodo de batakku merguru tutangammu do akka parsoryoki sai palua maau sia tangan nyaka musukku dohot sian akka na mangalutungi yau ido sahatna kadongan jumulu maju kita merningot balgani asini rohani debata tuhita ima marhite-hite Yesus Kristus naung mate di hau pinor silang humokop hita nian dang ditadda Yesus hau dang ditadda Yesus hamu dang ditadda Yesus hita halak batak ayang go parmudaron secara lahiriah halak Yahudi do Yesus alai gabe pungudo nuaing gabe diguari do sadahuria nabadia sudia kanaung manada jala maka porsiai Yesus Kristus diguari ma punguatta punguan ni halak Kristen manang si ihutton Yesus manang halak naung pinalua ni Tuhan Yesus odona parjolo sahali ganup ari Minggu molorohi tatu gereja itor taboto ma naung pinalua ni Tuhan Yesus doa dan nanaing paluaon ni Tuhan Yesus itu berbeda. Aku adalah orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan Yesus, bukan aku adalah orang yang sedang mencari keselamatan di dalam Tuhan Yesus. Dua hal yang berbeda. Jadi kita akajol manau pinalua ni Tuhan Yesus do kita saluhutna. Bisa datiki adonggo opat halak na marale-ale. Si sada margowar si salamat, napa dua hon margowar si busur, napa tuluhon margowar si sehat, napa paton margowar si butong. Tidak tungadok kita na kebetulan saguar dohok nasida ilustrasi don. Si selamat, si busur, si sehat, dohok si butong. Marpungu mana sida markobur-kobur di partukuat di laponinat tarunggal. Ya Roma si salamat. Isukum ma dongan na tuluon. Ay sojo. Ahado na rumikko diho. Ahado no marga kuang diho dinna. Torodi si busur madok. Anggudiau no marga arta hamoraon. Bahasa dohono musongoni di pabagasi salamat manukun baido dah sudido jolma mersiadu asa godang artana sudido halak mersiadu asa gabi jolma namora ninna si busur mangalusi itor di tabai si sehat mamadok muse anggo adaong bah ai tuaha dong arta tuahong hamoraon anggo sadong di iba kuaso. Untuk apa kita punya harta, kita punya kekayaan kalau kita tidak memiliki kuasa? Anggo diau narumikot kuaso do inna si sehat. Buktina mulu adong akka masa-masa pesta demokrasi pilkada mersiadu do gabe pemenang. Dengan berbagai cara nina si sehat. Mangalusi mamuse si butong. Anggo daw. Ai buah jadina mamora, buah jadina marhuaso. Anggo say maledo. Anggo yau narumiko no balga na piting butong au ina mana. Ucoba do songonedok ngijol mai awali harimu dengan senyum. Dungo au nasugot ala senyum-senyum jam 10 ngamaleau ina mana. Yang guyana rumiko butong go ina mana.
Nuaing au sugari di suku kita. Ruas ni huria HKBP Serangon. Au Roma suku-suku ni tu hita. Ahado narumiko diho. Apa sih yang utama dalam hidupmu? Tentu bui marasing bedo akka alusta. Mudah-mudahan dangadok songon alus ni si bosur si sehat do si butong. Mudah-mudahan dangadok songon ini. Ujung Roma si salamat. Setawi ba dangalana si salamat guarhu inna mana. Anggo yau narumikot ba keselamatan do inna mana. Keselamatan do yau narumikot. Itu wahapang go artani ba mamora ibang go seteranca bunguluni ba inna mana. Tuaha hurwa adong kuaso adong jabatan anggo si mebir di bay hutur. Tuaha hurwa gok si panganon anggo gawe marsahib deui ba anggo au keselamatan do yau narumikot inna bana. Keselamatan aman inna bana. Di Alkitab, Lembaga Alkitab Indonesia mabai judul ni perikop ni Mazmur 31 ini aman dalam nama Tuhan. Di Bibel tadi hata Batak di dok tangiang mengidu haluaun sian musuh. Khobar doi memang imana masa di bagasa perngulun ni parpesal menon. Di gobar hodo tunggu de kia musuna, belga hia musuna. Dia tidak pernah nyaman dalam hidupnya. Dan apalah di patorang di pesal metulu sadai isi alona. Alai di gobar hor raja dau ma na belga musuku pola do imana. Ai holan nama buat hosaku do ditahi-tahi nasida. Buasa dan digowar parpesal meni ise musunai ise do alonai aladak kalak batak sidau tau halak batak isi tuluk matani horbo sianu do alok kitoran di mana do alai dang dia tidak menyebut nama tetapi dia menyebut sifat akabako ni musuh do di patorang ibana. Tak kumoto manang natudosi dohot kita di partikiatan waingon alai. Saya pikir kurang lebih kita sama. Hidup kita terancam saat ini. Kita diperhadapkan dengan berbagai-bagai persoalan. Apalagi di 2 tahun na perpudion di masa pandemion. Memang gok aka parsorion, gok aka persoalatan wain. Hidup kita sekarang sedang diuji. Apakah kita tahu menyebutkan bahwa kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan atau tidak? Apakah kita sudah menjadi pribadi-pribadi yang menyatakan yang utama dalam hidupku adalah saya mau hidup sebagai orang yang sudah diselamatkan, bukan hidup mencari keselamatan. Odonang na macari kota kadongan na hinaholongan di bagasan ngolutta. Sipata muluti dan nama songa suharbe. Udah terbalik. Mulu hamina di hutahian na di bona pasogit. Bangga do las doroha nami. Las doroha mulu marsarita do akan tua di sarruas. Ngawa kabar ni siak kangami amang ay mada las rohaku baru menggeti motor, menggeti mobil masukna. Buasi nomor 2 helami tuan ni mak naik pangkat. Ala na ngulo mamulo di dapot tumulo sinukun amak padita nami masih roha. Ulo na maramu lahi bulon na naing ro. Calame nga manak 3. Diuji do 3 bulan naing bertahan di pangaratoan disubsidi siak kuta. Akan di pangaratoan. Kebi suhar, gabi terbalik. Hidup kita saat ini tinggal bagaimana kita menempatkan diri. Molosoti kos, molososi tonggo kita. Meletakkan hidup kita. Buru hilalota ngulutan alam terancam. Eta bayako kita jo. Bagaimana diporak-porandakan.
Selama ini kita bilang kita mau berdoa, kita mau rajin beribadah. Di sana ada Tuhan. Di sana ada keselamatan. Dekut tuduh kita nang tutup protokol kesehatan. Suhardo tong. Suhardo. Apalagi mau lo tadokon. Sakababa hata didokko oleh Yesus. Terbaik kodo pamaluk penau. Tetapi bukankah setiap kita mau datang ke gereja, aturan protokol kesehatan, suhu tubuh kita harus dicek dulu, menyatakan yang kurang sehat jangan dulu beribadah. Seperti itu. Zona nyaman yang selama ini kita pahami saat ini mau dikoreksi. Saat ini mau dikoreksi. Mau dievaluasi. Rasa lelengot tarajumi kita dong. Sudahkah seremonial peribadahan, rutinitas peribadahan? Nunga hudo hoti punguanon, nunga do hotau markortuson, nunga ringga satu pertangyangan, nunga situa au, nunga padita au. Mungkin salelengot tarajumi hita do, marhite i. Kita sudah berada di zona nyaman. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, kita mau bercermin dari kehidupan pemazmur, dari Daud. Namora do Raja Daud, ya namora. Nasangap si Daud, nasangap. Napistar do si Daud, napistar dia adalah secara dunia dia sempurna. Alai di ida ibana mah ternyata mau sekaya apapun dia, setinggi apapun kuasanya, sebesar apapun kuasanya, musuh selalu mengganggu dia. Bahkan di imana laku sakodo pangi pikir-pikiri nasida. Adigat doa unaing mate, adigat du boton na hosakon. Alanima di do imana ma di tangyanga ayat 15 do 16 alayang goau tuho doau marhaposan ali Jakoba nikudo hodo debataku. Maka kita bersyukur Bapak Ibu Saudara ketika kita diizinkan Tuhan dengan berbagai model peribadahan sesuai dengan protokol kesehatan. Mau gilirat taro tu gereja, manang so gilirat taro tu gereja di Jabu Pehita, kita dilayani secara live streaming. Alai hola bui petado ko kita dengan iman alai yang gua wali Jehovah tu hodo marhapurusan nikudo hodo de bataku. Engkau adalah Allahku. Nah di situ musuh-musuh kita dibangunkan, disadarkan. Oh dia adalah orang yang sudah diselamatkan. Jol mana pinalua ni debatado iban. Sumuruk ma ibana. Sumuruk ma sibolis. Sumuruk ma aka alota. Jadi zona amat ta ido bana idok ibana nakaning diturpuhi. Ayasia jaladang di pada pot hoau tu tangan ni musuh di pajongjong hodo patu di halab bason. Artinya ketika kita hidup dalam situasi sulit atau ketika kita hidup dalam suasana yang aman-aman saja, sebenarnya zona aman kita sangat sempit tanpa kita merasakan Tuhanlah yang menuntun kita, Tuhanlah yang menyelamatkan kita. Alai sebaliknya, molo dung setaju molo tadok alede bataku, Tuhanku marhaposa tuhonau. Hodo de bataku engkaulah Allahku. Marhitema hilalaut tama ditatap de bata hita jala dibuan hita di pajongjong patta di halab bason. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudara, orang yang selalu melihat persoalan, yang selalu mengarahkan pikirannya pada persoalan itu, maka dia akan semakin merasakan persoalan itu semakin besar, dia semakin kecil. Tetapi orang yang selalu berpijak dalam iman,
yang selalu berseru ale Tuhaku hodo de bataku, artinya yang selalu melihat Tuhan di dalam persoalan hidupnya, maka dia berada di zona yang lebih luas. Di sima masa na dirok nga hahomion ni de bata. Jadi molo miak kita mangulu hita di bagasa sahid. Molo saitu sahitido tertuju pikirata. Molo saitu sahitido ta lauro hatta. Lebelgama sahiti lam mek mahita ujungnya lam galema imutta. Imun kita, daya tahan kita melemah dan bisa kita tumbang. Alai molo di parsahitoni saya tertuju kita pakirimot tatu debata, maka penyakit itu akan semakin lemah, tetapi diri kita, iman kita, keyakinan kita semakin berkembang, semakin bertumbuh. Semakin bertumbuh. Jadi molo tarok sipata ini baru pad ditanamina somar laku be mujizat di partikianon. Ada berlaku. Enong direvisi do bibil tai nama dok dang adong naso tarpatu pada bata. Enggak. Itu masih ada dan berlaku. Tetapi bagaimana kita mau seperti Raja Daud? Bahadu kita. Songor Raja Daud di son. Marhaposan tu de bata. Meletakkan hidupnya kepada Tuhan. Merguru tu tanganmu do akka parsoryokih. Sai palua maau siat tangan ni akka musuku. Dohot sian akka na mangalutungi au. Doa Raja Daud. Lepaskan aku Tuhan. Lepaskan aku. Sadok merguru tu tanganmu ma parsoryokku. Merguru tanganmu. Sadia balga, sadia gugu, sadia torok pemusuku, sadok merguru tu tanganmu ma. Ali Jehovah ngulukon. Sai palua maau siat tangan ni akka musuku, do sian akka na mangalutungi au. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, sebenarnya dalam hidup kita, hidup ben saya molo si Martin Luther madok tangiang doho sadi kita. Doa itu adalah nafas. Jadi mulai dok anggo sopar tangiang behita, mulu sopar tangiang beruas niha KBP Serangon, ngamalas martangiang, apalagi amar minggu pe ngamar gilirak kami ngamalas bahina. Ketika kita berhenti berdoa, saat itu kita sudah mati. Saat itu kita sudah mati. Kuriana hina holongan ni debata. Marilah kita pakai kesempatan ini. Kupikir dakolan nama ulang tahu kama maten itu Haji Yesus kita. Bukan sekadar kita mau diingatkan, dak sekadar nama ningot kita. Partinaonan itu Haji Yesus molomar pasion kita sugut. Dakolan ini bukan sekadar mau mengingat, kasihan. Kasihan peristiwa Via Dolorosa itu. Kalau hanya sekedar untuk diingat-ingat saja. Jadi kalender ni huriata HKBP adong maminggu palmarum, adong partangeng pasion opak bongi padudot. Sebenarnya gereja ingin, gereja mengharapkan buhado hita dohot manaon natinaon itu Haji Yesusi alai kotugo hita sahat tu pesta Paskah. Aidang hamate dak paru kilo dak sitaono be jabbar niaka na porsea. Dak sitaono be. Dan Yesus tidak menginginkan kita menjadi manusia-manusia yang bermental cemen ninak kana poso. Enggak. Tetapi pribadi-pribadi yang tangguh. Naing pehuti-hutot tama di pertanyaan pasion sudah proses pergumulan baik psikologi ini Tuhan Yesus. Secara manusia dung diboto Yesus naneng masai. Dia kan sebenarnya ingin itu jangan terjadi. Namun terbaik Tuhan salpuho monin nemana do. Alai tor diingo ma diboto ma. Torop halak na mangai, torop halak na menderita. Ada banyak manusia yang hidupnya selalu tersiksa
oleh kekejaman dosa, oleh kekejaman dunia, jika dia tidak mau menjadi domba Allah yang mati di kayu salib dan bangkit untuk membangkitkan kita. Yang melemar pasio kita saat Jumat Agung akan manginang, sekalipun dengan keterbatasan alani protokol kesehatan ini, saya pikir di rumah pun kita ikutilah itu secara husuk. Auhum ma itu bagasad dirim. Pitoringok ma. Isedona na berteriak-teriak madokon salibkan dia, salibkan dia. Orang kita juga itu. Ternyata na di epistel tenak kaneng na di Yohanes 12, orang-orang yang menyambut kehadiran Yesus dengan melambaikan palem mare-mare madok Hosianna Hosianna pinasupasuma naro di bagasa Tuhani. Ternyata sebagian besar dari antara mereka juga yang ikut dengan ramai-ramai berteriak ketika Yesus diadili menyatakan parsilakum. Seperti itu. Lo salah hidup HPD bayi. Batik kisonang bayi dok. Yesus Tuhaku di homa awo. Nah tikisonang. Marulo polop nasida, marulo polop todiki. Ketika bahagia. Alai duk kodida nasida masih tahun oni. Termasuk si Petrus ate. Ayo dosa ada dongan. Saya orang baru di sini. Kuboto hanani hatamu nai. Nah di zaman saat ini bicara tentang zona nyaman, ini yang mau diajarkan. Odo na naik pasunggul honon ni minggu palmarumot tu kita. Zona nyaman kita sungguh-sungguh ketika kita ada bersama-sama Tuhan. Mulu marsitu tu kita. Pasahaton nguluta tu debata. Unang matong hola ditiki tabu-tabu sajo ngulutai, tidak ada persoalan, tidak ada pergumulan, maka kita teriak-teriak menyanyikan puji-pujian bagi Tuhan. Haleluya, haleluya. Alai ditiki di bagasak kamaulok kita. Baru pe sipata ulu matuba kau ngutumut. Akamanginang alus nisi selamat di ilustrasi nak kaningi. Sebenarnya bukan menyatakan nasoriko arta, nasorikot huaso, nasorikot kebutuhan sehari-hari, bukan. Alain yang dohonon na asa aman hodisi, asa nyaman hodisi, selalulah berseru. Gorahum matok tong di bagasa ngolum. Tuhaku debataku doho. Engkaulah Allahku, engkaulah keselamatanku, engkaulah juru selamatku. Sadok sa guru di hodo ngoluku ima dohonota aka amang inang. Tapake matiki, mudah-mudahan buyeno terlayani saat kita majalo tonan itu Haji Yesus marulaun nabadia mangaton gabe dohok mahita mangaton gabe sakabona mahita dohok tuhata Yesus Kristus nong mate kumok kopita. Alanya kapartikian naik komulat dope hami marsugot pasiduk konak urusan nami di HKBP Lawe Ponggas Akamanginang dang budu pirap hita marpasion marjumat agung sahatu marpaska kalau samu maju hami musemu laktu Lawe Ponggas itor dok kamu mah marhitia kapartikian on naung dohot HKBP Serangon bermisi tu Lawe Ponggas. Mulu di bagasan ias niroha mu power hatok kami karena di sana juga saudara-saudara kita perlu dilayani di masa-masa pasion Jumat Agung dan Pasca. Nah perpudi sahalia kamanginang mulu di minggu tasadarion marulupuluk ala asini rohani debata. Bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Upikiran go marsiajar mangulup pun aka hamoraunido, mangulup pun aka kesuksesan itu sudah hal biasa, gak perlu lagi dilatih. Alai narikot tak ajari apapun yang terjadi, AHP masa di ngulum, engkau harus bersuka cita.
Ikom marulupulup tu debata. Ikom marlas niroha di bagasat debata. Bersorak-sorak akan kasih setia Tuhan. Di pasu-pasu debata mahita mangulupon nasadinggan di basana. Amin. Matangnya kita. Mauliate madiho ali Jehovah Tuhan nami. Paluas mahami di bagasan ari-ari ningulu nami samingguon nang makanguluhon hina arga ni pakokok mi ayak kajol manau pinalua hami hape marhite guarmu ali Yesus Kristus asa diganuk gulmit ningulu namion nang takasma marulupulup hami dinasipata suksuk jala humurang arta hamoraon nami dinasipata markuaso manang manggali hami dinasipata busuran manang haliok kami naik toktong marulup-ulup hami asituhu ningulu nami imangulu ni akan naung pinaluam dada di portibiob yang gotupal nami alai hanguluan saliling nililinga nau pinarademido tohap nami mauliate ma dihuali Jehovah asamulu mamulus huriam di bagasan minggu palmarum sadarion manomu-nomu haluaon dingulu nami mahami jalan yang parsidohot hami Tuhan makanguluhon pakokokmu di haupinor silang marhite parmingkon nami di hari hamamati hari Jumaton manang di dia hami maringanan mangihuton aka ulaon ni huriami di bagas joromon manang di bagas nami ganup alain yang takas tiur gugu suara nami pasahaton ngulu nami tuho jala manggorahon mangauhon pabua hodo debata nami tung suadong gunaboi sikakmu di ngulu nami nang hamoraon nang huaso nang akapardagingon alai marujahat di homa ngulu nami pasu-pasu ma hami saluhut ruas ni huriam nang parhaladom hakabipi serangon mamuk kasian danak saharodiaka naung matua pinuji maho mangasahon guarmu ali Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji ma tuhata huhut ma tapasahat tujulu peliat sadaal sadabe dohot peliat paduahon. Saya rohaku mandoki
Yesus sangat geluti saleleng di leleng naik abdoh kau Yehon ma ende kunai maruda seorang tinggi jumpa Yesus Tuhaki Doni nama ngajaria korban perlos diroha seorang tinggi jumpa Yesus Tuhaki Oro hati sai kahat ma situ gusto ihutan ma Ina tutut ng mateho Tusur godo dito duho Sorang ipikiin Tunjupan Jesus Tuhaki Kundi nama ngajaria Korban marwas diroha Sonang ipikiin Tunjupan Jesus Tuhaki Kalian sadar. Ay kau dito Yesus Mabusude Regimai Sairas roha Kumandoki Sorang titi Tunjupan Yesus Tuhaki Kundi nama ngajaria Korban marlas diroha Sonang titi Tunjupan Yesus Tuhaki Tatangnya koma peliata Ali debata amanami na di Banua Gijang Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan Dohot nasa ulibasana maliutus Hupasahat hami ma sian nanilihomi tu hami pilihan nami tuho Sejalo mai gabe uap nahutsus di jolom Pasu-pasu mai jala ramoti Asa huparhasiang hami pilihanon pati buluho karajaumu di tonga-tongani huriam Dohot di portibion Buhay marohanami marhite-hite todim Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehomi tu hami Asalam girgir hami madok mauliate tuho Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin Nasana nilehon Oniro di pamataku Dosa dodoki Ori saluhut ataku Upasaan itu Asaun satu kudo Alia manami na di Banua Gijang Sai pinarabadia maguarmo Sai Roma harajaumu Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon Songon na di Banua Gijang Lehon matuhami sadarion hangulua siapari Sesa madusa nami songo panesa nami Di dosa ni dongan namar dosa tuhami Unang hami tugi hotu pangujunan Palua mahami sian pangago Ayo nampuna harajao Dohot agok daon Rodi asagapon
hamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu siap tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur hom madamena tu todim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna, salam sehat Horas.